Alright, naimbag nga oras yo amin kakabsat, maragsakan nga makadua kayo manin itatanga gundaway ang mga adal iti sasaw ni Apo Dios. Kahit kaduan na nga rod iti sumagmamanong minutos ngayon tay buksilan iti sasaw na. Kahit sakbay tayo magtuloy, dawatak itintay panagtamad ta kumararag tayo. Amami nga nasantuan Apo Dios, sumay kami ken ka. Agyaman kami Apo Dios iti gundaway ngayon paay mo tapno adalan mi manen dagiti sasaong. Ket kararag mi kadi Apo nga sika iti kumadwa, kasada Apo Dios ngayon ka madalan dagito. Ikumitar mi nga rod daytoy Apo, ket sika kadi iti mapadayawan. Itinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Matters of the heart. Pambanag iti puso. Daytoy ket sermon series ngayon nakibingay kada kayo kakabsat ket ti kararag ko adu iti mapitot tayo nga adal kadaytoy nga serye iti adal. Ada iti nakitak nga tallo nga hiring iti trabaho online. Ket kinitak medlaan dagiti na dumaduma nga qualifications daket kastoy dagiti nakita. Medyo muna ket live seller. Ket iti qualifications na dito ket female with pleasing personality, senior high school graduate or college level, must have good oral communication skills, energetic and confident in front of camera. So dayta day qualification na. Dayta met may isa nga nakita ket sales associate. Ket idi kinitak iti job description na wenno position na dayta wenno qualification na kuna kuma. Ket female or male, at least college level or senior high school graduate with pleasing personality, excellent communication and personal skills ken dadumapay. San kon nga basain amin. DJ sumaruno ket cashier niya. Ket tinakita mo nga qualifications na daytoy ket female with pleasing personality and good communication skills, must be willing to be assigned at any classic Sabori branch. So tallo dagitoy kakabsat nga hiring jobs. No kitain tayo when no kitain tayo dagitoy ada iti halos nagpapadaan da kang runaan na dayjay with pleasing personality. So adya iti nagpapadaan da. Anya iti kurang ditoy nga makita tayo dayjay with good moral character. Nya awan nagitoy nga tallo ken uray pay nagikinit-kitak jay online nga hiring ket awan iti makitak nga with good moral character nga qualification. Amoyo iti lubong very obsessed iti physical nga appearance niya. That's why adu nga tattao ti agis spend time iti health da san ko ti bagbagang dakos da ito napintas met nga ag-exercise ka wenno apan ka i-gym tapno iti kastakit pumintas iti bagi nga kunada nga napisikalan san ko may bagbagamot nga madi dagitoy mayat at least ket ma-exercise iti bagbagi tayo. Amoyo may sapay nga pag-ikan ti tattao iti oras panawen wenno kwartada ket daytoy dayjay panang pasaya at da iti napisikalan nga bagi kang runaan na iti langa wenno dayjay kunkuna tayo nga appearance. Ket amoyo may isang kapartakan nga business sigun iti adal wenno jenti nabasak nga pagiwarnak ket isu daytoy plastic surgery nya taadu dagiti tattao nga daan kwarta kang runaan na ket talaga nga apanda nga agparitoke dagiti daduma nya apay
iti lubong ket very concerned iti langa wenno appearance. Iso nga grabe ti ited dangay nga kwarta panawen ka daytoy nya. So san ko matibagbaga nga maditi agayos rumarka nga agsugsugab ba day tabuok mo wenno nakarugrugit ta rupam san ko nga ibagbaga dayayan nya. Ti kahit ko lang nga ipakita ket iti lubong very important concern dala unay iti langa wenno itsura. Kahit ko nga ibaga ni Apo Dios ket kitain na iti puso saan nga iti itsura. Anya, saan itikit kitain na ket makinuneg, saan nga DJ makinruar. Ket jaka mo no malagip yu pay DJ storya may papan iti paningingkat ni Apo Dios ken ni Saul. Tapos binili na ni propeta Samuel nga mapan ijay Bethlehem manipod Jerusalem tapno apan ijay balay da Jesse. Tamanipod kadagiti anak na ket maysa kadakwada ngay iti agbalin nga ari iti Israel. Iso na iti sumukat ken ni Saul. So no adda iti Bible yo iti 1 Samuel chapter 16 verse 6 to 7 kastoy iti mabasa. Idi sumangpet da nakita ni Samuel ni Eliab daytoy yung time kakabsat nga addan wenno nakadanon ni propeta Samuel ijay balay da Jesse. Ket idi sumangpet iso na ijay wenno sumangpet da nakita ni Samuel kano ni Eliab nga anak ni Jesse. Ket kinuna na itinakom na awan dua-dua adaytoy alalaki as itatakder iti imatang ti Apo ti tao a pinili na. Kinuna ni Yahweh ken kuana di mo kitain iti kinagwapo ken kinatayag na. Saan nga isu iti pinilik ti pagbatayak ket saan at ti pagbatayan ti tao kitaan ti tao ti akinruar alanga ngem siya kitaet ti puso. So ditoy idi nakadanon ni propeta Samuel iti nangibasaran na dayjay sumukat nga ari ken ni Saul wenno Saul ket ijay appearance dayjay kinagwapo ni Eliab dayjay kinatayag ni Eliab ngan kuna ni Apo Dios ken kuana saan nga isu iti pinilik no iti pagbatayan iti tao ket makinruar kuna ni Apo Dios siya iti puso. So tikit kitain ni Apo Dios kakabsat ket iti puso. Ditoy nga adal tayo na nagpataglaunay iti puso. Makinuneg nga sasaaden iti biag ti maysa nga tao. Nya saan nga iti makinwar. Dahil na espirituan nga puso iti tunggal maysa kada tayo ket nagpataglaunay. Now iti title tayo nga rod ditoy nga adal under daytoy tema tayo wenno serye iti adal tayo nga matters of the heart ket cultivating a heart for God. No kasjay nga rod iti saludsod itata kasano tayo nga mapatanor iti puso a para kini Apo Dios. Ya gamin kayat tayo met wenno amok tarigagay ti tunggal maysa kada tayo nga iti puso tayo kuma para kini Apo Dios iti kayat tayo wenno tarigagay iti puso tayo ti ipitpitik na ni Apo Dios ti tartarigagayan na laeng ket ni Apo Dios. Anya ket daytay iti kayat tayo. Now iti sarita ditoy actually nga cultivate kakabsat ket ipasimudaag na iti aktibo nga panangpatanor tayo iti puso nga iti kayat tarigagay ken ipitpitik na laeng ket iti Dios. Ti end result na no apay nga papintasen tayo pay ket tapno sumayaat pay ti puso tayo ken ni Apo Dios. Now iti saludsod itatang sungbatan tayo ket how to cultivate a heart for God. Kasano tayo mapatanor iti puso para kini Apo Dios. Now aday iti tallo nga wagas
nga inakibingay kadat kayo no kasano tayo nga mapatanor iti puso para laeng kini Apo Dios. Anya dagito tapnusan tayo nga agbayag. First, spend time with God, not with the world. So busbusen tayo ti oras tayo kini Apo Dios. Ited tayo iti oras tayo ken kuana saan nga iti lubong. Ipaay tayo iti oras tayo kini Apo Dios. Gamin kastoy dayjay kakamsat ni wenno kastoy ni saan to pulos ang mapasamak ti kayat tayo nga puso para kini Apo Dios no awan met ti oras tayo ken kuana. Isu nga saan tayo nga ibaga nga awan ti oras tayo kuma. No iti tarigagay tayo ket maaddan tayo ti puso para kini Apo Dios. Ti agpaiso kakabsat adda no ikkan tayo. Anya, no adda oras tayo iti panag-cellphone, no adda oras tayo nga makichismis, no adda oras tayo ang makimarites. Yan, no adda oras tayo nga agay-ayam, iti anyaman, iti cellphone tayo, adda oras tayo iti trabaho, no adda oras tayo ditoy, no adda oras tayo iti business tayo, akit mabalinmat nga adda oras tayo kumakini Apo Dios. Anya iso nga busbusen tayo kumati oras tayo gamin kastoy Uray anya iti araramidam wenno kasano dayjay kunam nga kayat mo nga agbalin dayjay puso nga iti pitpitik na laeng ket ni Apo Dios no awan met iti oras mo ken kuana ngem kadagiti dadduma nagaduti oras mo ni pulos saan to nga mapatanor iti puso nga iti tarigagay na ragsak na ket ni Apo Dios laeng. Anya isong nga napintas kakabsat nga ag-spend time tayo kini Apo Dios. Ikan tayo ti oras ni Apo Dios. Anya tayo di panangited tayo ti oras tayo kini Apo Dios. Actually ket para met lang iti pagsayaatan tayo Saan nga para iti pagsayaatan iti pagsayaatan ni Apo Dios? Saan? Para kada tayo daytoy tani Apo Dios agtalinaeg nga Dios uri saan tayo nga spend time ken kuana. Ngem kada tayo nga tattao no awan iti oras tayo kini Apo Dios ay datayo iti kakaasi. Isong ay kantay ti oras ngamang wenno busbusen tayo ti oras tayo ken kuana. Adalen tayo iti sasauna. Nya agkararag tayo kakabsat. Daytoy ket nagmayat nga masursuro tayo tapno iti kasta ket adda ngay nga mapatanor iti puso para laeng kini Apo Dios. So saan laeng nga ikan tayo ti oras iti sasauna kasapulan pay kidi nga agkararag tayo. Nya DJ ngay ikan tayo met laeng iti oras iti panagkararag. So nga no kayat tayo nga talaga nga ma-develop iti puso nga para kini Apo. Let us spend time with God. Saan na iti lubong? Iti lubong saan na tayo nga matulungan nga DJ puso tayo agbalin para kini Apo Dios na. Okay? So iti may kadwa nga wagas tapno mapatanor iti puso para laang kini Apo Dios. Saan lang DJ busbusen tayo ti oras tayo ken kuana. Kasapulan nga adaywan tarayan tayo iti kinadakes ket tarigagayan tayo iti kinalinteg wenno kinasanto nya kada tayo kakabsat no adda tayo iti panagbasol ket itultuloy tayo iti agbasol awan saan to pulos nga ma-develop iti puso nga para ken kuana kasano ay nga ma-develop di puso nga para ken kuana no agtultuloy ka met iti panagbasol mo. Awan kunana di Matthew chapter 5 verse 8 nagasat dagiti nadalos ti panagpuspuso da ta makita danto ti Dios. So naggasat kano no? No dadalos iti puso tayo kano. Aday ngay awan iti impenen nga basol. Naggasat tayo kano. Sigurado nga mapadasan tayo ni Apo Dios. Kunana pa iti Matthew chapter 5 verse 6 nagasat dagiti nasged ti tarigagay na iti kinalinteg. Ta mapnek danto.
Amo iti puso tayo mapnek, no tarigagayan tayo iti kinalinteg. No iti puso tayo mapnek, sigurado, ti biruken kay kayat na akanayon ni Apo Diyos. Gamin, mapadpadasan na iti panakapnek. Saan ka di? Ngano apan tayo kadagiti pangpanganan, kas kuma, ijay Santiago, when anyaman nga lugar dita nga papanan tayo, iti kanayon nga panpanunutan tayo nga papanan, kada ijay panganan nga no malpas ka, mapnek ka. Saan ka de? Iso nga no apan kayo ijay Santiago, ijay Robinson, makita yun, agado, iti nakapila ijay mang inasal, apay, gapo di only rice. Tapos, numalpas ka nga mga nijay, kahit kunada nga talaga nga napnapsog ka, namutmutitit dahil saan mo, napnek ka, kumbaga. Kanya. Kahit gaputa napnek ka, ididamo nga napan ka izay, isunti ulit-ulitin nga papapanan. And the same is true, kada tayo. No talikudan tayo iti basol, when no dakas, tapos iti kawaw tayo, kabisin tayo, kat kinalinteg, mapnek tayo to kano. Kat amoy na mapnek tayo, iti kinalinteg, kinasanto, iso iti birok-birokan tayo. Kat bayat nga agbibiyag tayo, iti kinasanto, iti kinalinteg, dahil puso tayo mat mamulmuldar, kat agbalbalin pay nga iti, iti tunggal aldaw, iti ipitpitik na, ket ni Apo Diyos. Madaydayaw ni Apo. Iso nga, talikudan tayon ti panagbasol, kakabsat. Talikudan tayon. Anyat, saan nga napintas iti kastoy? Saan nga makatulong kada tayo iti intay panagtultuloy nga panagserbi, kakabsat. Anya. Okay? Apan tayo iti may katlo nga wagas no kasadno tayo nga pagbalinan wenno mapatanor dayjay puso tayo nga ni Apo Dios lang itipit-pitik na. Seek the things He want and do it. Birukan tayo dagiti banbanag nga kayat ni Apo Dios ket aramiden tayo daytoy. Now, birukan tayo dagiti pagayatan na. Sapulen tayo iti pagayatan na. Ay tatati sa ludsod, pakabiro kang ba iti pagayatan ni Apo Diyos. Di syempre, dyan iti sasauna, dyan iti Bibliana kang runaan na ti amin. Okay, so kahit nangarod nga sa uwan, kasapulan nga ipaay tayo mat iti oras tayo, iti sasaon ni Apo Diyos. Gamin, the more nga adalam iti saon ni Apo Diyos, the more mat nga mamamwam dagiti kayat ni Apo Diyos. Kat the more nga mamamwam dagiti kayat ni Apo Diyos, dayjay tarigagayan kumamatan iti pusong. So dayto dayjay we do it. Aramiden tayo, iaplikar tayo, ibiyag tayo. So, agkuyog da kumadayjay. Yeah. Saan nga amom di sao ni Apo ta binirok mo nga sinukimat mo iti sa una nagpatingga izayan. Adu dagiti tattao, adu dagiti Kristiyano da duma nga ammo dati sao ni Apo Dios. From Genesis to Revelation, nagado dagiti memory verses nga ammuda dagiti istorya, dagiti narratives, pangarig, parable, so on and so forth. Nagado di ammuda. Nagpatinggalaan nga ammuda. Mayat nga maamuan tayo, nga mayat nga ibiyag tayo payda. Gamin, dayjay ti panangibiyag tayo kakabsat, mamuldar pay iti puso, nga iti pitpitik na, titarigagay na, tiragsak na ni Apo Diyos laang. Eso nga agkadwada dagitoy. Kanya, eso nga basaam ti sao ni Apo Diyos adalam, tapos ibiyag mo. Kayat ko nga ibaga, no aramidem daytoy, aramidek datoy, sigurado. Kanya, nga si kanto ken siya, ket adda nga mapatanor iti pusong kanda iti puso nga iti pitik ng tulaang ket ni Apo Diyos. Anya. So nga kakabsat no awan iti oras tayo iti sao ni Apo, saan tayo nga birbiruken daytoyen dayjay oras. Anya
Lukibon tayong matan, dagiti Biblia tayon. Denggan tayong matan, dagiti sasao ni Apo Diyos, nga naapan tayo iti simsimbaan tayo, saan tayo matan nga alusiisan nga agawid. Dayjay kumaadda iti ganas tayo, adda dayjay ragsak tayo, agdengag iti sao ni Apo ta, diyan iti panunot kan diyan iti puso tayo, kayat tayo nga biruken pa, dagiti pagayatan ni Apo Diyos. Birukam. Kas sangay dayjay tao nga agbirbirok iti kinabaknang, dayjay tao nga agbirbirok iti sanikwang, when no treasure, ket gamit iti sao ni Apo Diyos, treasure kinabaknang so nga birukan tayo ditong galadaw. Ket kas mabirukan tayo, ibiyag tayo dito gamin kas ibiyag tayo, sigurado mabaliwan ti ibiyag tayo, mapapigsa tayo, dayjay puso tayo mamuldar iti wagas nga kayat ni Apo Diyos, ket iti pagbanagan na iti ipitik ng tulaang ket ni Apo Diyos. Okay? Isunto iti pagbanagan wenno pagbalinan na. Now, kasagli pasak, kahit kung nabasain tayo, iti sasao ni Apo Diyos, ijay 1 Samuel chapter 13, verse 13 to 14. Kuna na dito minamaag day ta nga aramid kinuna ni Samuel. Di mo ipangag timbilin ken ka, di mo impangag timbilin ken ka ti Apo a Dios mo. Na impangag mo tiimbilin na ken ka, pinagturay na ka ken dagiti kapututam iti agnanayon. Ngamita, aggibusan ti panagturay mo, agsipod ta di mo tinungpal ti Apo. Nagbiro kiti lalaki a natulnog, ket insaad na amang ituray kadagiti tattao na. So ditoy, inbagan ni Samuel kini Saul nga di mo gamin inpangag ti inbilin ken ka ni Apo Dios. Saan mo nga inaramid? So nga gapot saan mo nga inaramid, saan mo nga tinumpal, ti inaramid ni Apo Dios, nagbirok isuna iti lalaki. Lalaki nga niya natulnog. Ket isunto iti mangsukat ken ka, isunto iti isaad na nga mangituray kadagiti tattao na. Ket no malatiw tayo kakabsat, Aramid 13:22 kasto iti mabasa tayo. Kunana, nagturay ni Saulo iti 40 atawen. Kalpasan ti panangikat ti Dios kenkwana insaad na ni David akas arida. 40 atawen nga balin nagtugaw nga ari ni Saulo. Yung kalpasan na diya inikat ni Apo Dios kano, ket insaad na ni David nga ari. Isu iti insukat ni Apo Dios ni David, di anak ni Jesse. Ket kastoy iti kinuna ni Apo Dios, maipapanken ni David, referring to David, di ken kuanang kunana naragsakak ani David nga anak ni Jesse, ti lalaki a makatungpal iti amin a pagayatak. So dito nasarakak kunana ani David nga anak ni Jesse. So nasarakan kano ni Apo Dios ni David nga anak ni Jesse nga isu iti maysa a lalaki wenno lalaki ang makatungpal iti amin a pagayatan na. So nasarakan na ni David. Ket nakita na iti puso ni David. Nga iti puso ni David, ket nakita na nakabailan na nga tungpalan ti amin a pagayatan ni Apo Dios. Isumat lang gayam ta inawagan ni Apo Dios isuna nga man after his own heart. Gamin nakita na nga isuna iti makatungpal ti amin nga kayat na. Saan akas ken ni Saulo, saan na nga inaramid iti ipapaaramid na. Yeah. So no, kayat tayo mat nga agbalin nga kaskin ni David nga aman after God's own heart, aramiden tayo mat iti inaramid na. Aramiden tayo iti pagayatan ti Dios. Kayat nang gamin nga birukin tayo isuna
Kayat na ni Apo Diyos nga isuna iti surutan tayo, aramiden tayo, iti pagayatan na. Eso nga kakabsat ken gagayam, tikarit kada tayo itatanga gundaway, kas nabasa tayo nga ni Apo Diyos nasarakan na ni David a lalaki nga isu iti lalaki ang makatungpal iti amin na pagayatan na ti saludsod itatamot kada tayo ket kastoy. Masarakan na tayo met kadi ti Dios ang nakasagana ang mangibiyag mga ramid wenno mangtungpal iti pagayatan na. Dayta kakabsat iti ibatik nga saludsod iti tunggal maysa kada tayo. Anya masarakan na kadimot laeng datayo ni Apo Dios. No ni Apo Dios adda dita sangom itatta ipakita na wenno ibagana met laeng kadiken ka nga makita na ken ka DJ puso nga sisasagana ang mangibiyag wenno mga ramid wenno mangtungpal kadagiti pagayatan na. Kakabsat ken gagayam masarakan kuma ni Apo Dios iti tunggal maysa kada tayo. Iti puso tayo nga iti ipitpitik na laeng ket ni Apo. Iti ipitpitik na laeng ket ni Apo Dios. Iti tarigagay na laeng ket ni Apo Dios. Awanen kuma iti sabali. Alangarod kakabsat agyamanak iti orasyo. Iti kararag ko ket daytoy nga mensahe adda nga nagrema iti bibiyag ti tunggal maysa kada tayo. Ket kas application ko adda nga iti puso tayo adda pay nga isuna iti biruken na. Ti puso tayo ket adda pay nga ited tayo. Dayjay oras tayo ken kuana. Dayjay puso tayo ket adda pay nga talikudan nan ti basol ket sapulen nan iti kinapudno sapulen nan iti kinalintag kinasanto biruken na iti kayat ni Apo Dios ket adda nga aramiden na daytoy. Ket kas aglipasak dawatek man iti panagtamod tayo manen taintay kumararag. Amami nga nasantuan agyaman kami ken ka kadaytoy nga mensahe. Apo tulungan na kami nga maadaan iti puso nga iti pitpitik na laeng ket sika. Tulungan na kami Apo Dios nga sapulen da ka iti tunggal aldaw. Tulungan na kami Apo Dios nga daytoy nga puso mi talikudan nan o Apo iti panagbasol. Ket adda nga tarigagayan na kitdipay iti agbiag nga nasantuan ken nalintag dito sa muana. Lord, babaen iti Santo Espiritu madda kada kami ikkan na kami kadi Apo Dios iti kabailan nga mga ramid nga rod kadagitoy. Sika o Apo Dios iti mapadayawan ket adda Apo nga sikan iti maitan-ok iti bibiyag ti tunggal maysa kada kami. Dagitoy iti kararag mi Apo itinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen and amen. Agyamanak kakabsat iti orasyo iti maminsan dayto iti kabsatyo Pastor Severino Aquino. Dayto iti silaw iti biag nga programa tayo ket no nabendisyonan ka kadaytoy nga mensahe ket adaman kadi nga i-share mo met tapno iti kasta dagiti daduma wenno dagiti gagayem mo circle of friends mo met ket adda nga manggaganda daytoy. Pasensyaan yun kakabsat dagi nang nanggagyo itatay nga bos-boses iti ubing sangsangit moy-moy kahit kung ay baga adu dagiti kakaduak nga ubing ditoy balay mi. So nga dagiti background ko manggagyo. Numan pay kasay saan nga isu iti rason tapno saan ko nga ibingay iti sasao ni Apo Dios. Alangarod kakabsat ti Dios ti agngina kada kayo. Amen.